Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing kơ mơi mơđung tơlơi yơh lĕ. Grăp hrơi mông, grăp ƀlĕ kơ anăm ƀôn sang, ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua dah ƀơi lŏn ala anai ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hăng tơlơi đăp năng, đăp năng ôh ayŏng adơi ah. Yua hơget lĕ, kơ tơlơi anai ta ƀuh lŏn ala ƀrư̆ hrŏ tui mơnuih ƀrư̆ kơ rơler jai. Laih dơ̆ng pô phŭn pô lŏn, laih dơ̆ng pô mơnuih ring gah tuai ring gah mŭt tơma pơ lŏn čar. Lu, yua anŭn ƀơi lŏn ala anai hmâo tơlơi lu, tơlơi rŭng răng. Mơ̆ng anŭn mơ̆t tơlơi ƀơ̆ng huă, wơ̆t kơ tơlơi đuaĭ hyu, wơ̆t kơ tơlơi sang dŏ, wơ̆t kơ tơlơi hmua ngă. Anŭn yơh phung hlâo kơ ană ƀôn sang ta, čơrê bê djuai hret tăm yơh kơ tơlơi luč lŏn ala. Kơnơ̆ng ta pô phŭn pô lŏn met wa ah, pơ̆t anih Kampuchia, ră anai anih Kampuchia hmâo tơlơi rŭng prŏng mơ̆, yua kơ ană ƀôn sang phung roh mŭt tơma, laih dơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi mă akan, tơlơi mă kyâo pơtâo. Anŭn tơlơi anai mơi ƀuh phrâo hrơi anai ƀing anih Kampuchia hmâo mơit rai kơ anih Jrai yŭ hmâo brơi rai kơ tơlơi ruă ruê. Kơ anih lŏn Kampuchia ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơsĕ rơnŭk đưm dơ̆ng tah. Lă ră anai čroh noh, rai, laih kyâo pơtâo djel, kyâo djel mơ̆. Mă mơ̆ng ñu mŭt tơma hăng tơpul Yuan, ñu ký kết tơlơi sĭ mlĕ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mŭt tơma nao pla cao su, pŏk công ty anai công ty adih. Yua anŭn ană ƀôn sang pô phŭn pô lŏn anih Kampuchia anai yơh, ƀu hmâo kơ tơlơi mơak, pap ñe met wa. Ƀu hmâo tơlơi mơak tơ ôh, hmâo tơlơi rŭng mơai tăm yơh ră anai. Yua anŭn met wa ană tring ah, ta ƀuh yua hơget lĕ. Yua ta abih bang hăng anai lĕ, čar adih pơčŭt čar adih, čar adih pơčŭt adih, kiăng tlưh. Yua anŭn ƀing pô phŭn pô lŏn ñu ƀu thâo uañ ôh, tui phung roh Yuan anai lĕ. Ih hlâo thâo rơnŭk Yuan đưm đă ră hlâo adih. Ta ƀuh hiư̆m pă, rơnŭk Yuan hlâo adih lĕ, ñu pơdjai prŭng hăng tơlơi blah ngă pơdjai Pol Pot anai yơh. Yuan anai pơdjai, samơ̆ ăt lĕ Pol Pot mơ̆ pơdjai mơnuih dơ̆ng. Yua anŭn ta ră anai ană Jrai bê ta wơ̆t Jrai yŭ, wơ̆t Jrai ngŏ kar kaĭ mơ̆. Yuan ñu ngă mơneč djŏp anih djŏp tring ñu pơrai kơ ană čư̆ čan kơ ta ră anai. Anŭn tơlơi anai kơ mơi thâo kơ abih bang hăng tơlơi ta ƀuh klă. Ta răng kơ tơlơi hơdip, brơi ta thâo pơgang kơ sang anŏ plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn hiư̆m pă kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Tui hrơi anai lĕ hmâo dua čô kơ Yuan pơnah mơdjai. Laih dơ̆ng hăng ană ƀôn sang ring gah yua kơ nao ƀơi guai, laih dơ̆ng ngă hma. Ƀơi anih čar Kur hmâo kơ tơlơi rŭng. Anŭn tơlơi rŭng yua mơ̆ng pă, yua tơlơi ngă hma, ngă hma lĕ pơsua kơ lŏn. Pơsua kơ lŏn, lŏn či guai, guai gah Việt Nam, Việt Nam lĕ Kur, Kur lĕ gah ñu, gah ñu. Yua anŭn tơlơi ƀing ană ƀôn sang yơh, kơ tơlơi rŭng răng djai yua. Yua anŭn tơdah ta thâo ƀuh ôh kơ tơlơi anai met wa. Ăt tơhŏng Yuan mơ̆. Yua pă pă anih lĕ Yuan ƀu hmâo Yuan, hmâo sa luč. Yuan lĕ ñu nao mơ̆ng tuč tăm ñu brơi pơdjai mơnuih dơ̆ng ƀôn sang, dơ̆ng ƀôn sang ngă. Ƀu hmâo lĭng truh tơkai tơngan kơ ñu ngă ôh. Anŭn ta ră anai, jing Jrai Đê Bơhnar, anai lĕ wơ̆t ta dŏ mơ̆n Kur ƀôdah Kur pơ adih, pơ anai anŭn ta khŏm thâo mơneč Yuan. Ka ƀu lĕ ôh mơneč Yuan ană ƀing čar Kur, Mi hơi ăt lĕ luh ñu mơ̆ đưm đă ră hlâo adih ƀuh yơh. Ký hiệp ước anai adih anai ngưng bắn hiư̆m pă. Mơ̆ng ngưng bắn mơ̆ng anŭn mơ̆ ñu djai. Kơnăp pơnah, kơnăp tlưh kơ pô mơnuih, pô djă bruă, pô ling khan. Tui ta mĭn lăng, tui ta hiăp lĕ tơpă yơh, mơ̆ng ngưng bắn yơh tơngan lui pih pơphao ƀu hmâo pô hlơi pơnah tah. Samơ̆ hiư̆m pă ta ƀuh. Mơ̆ng lui pơphao mơ̆ng anŭn tăm yơh ñu kơsung blah. Mơ̆ng arăng ngă Tết, mơ̆ng arăng pơdơi. Ñu ký kết pơlơi pơdơi. Mơ̆ng arăng pơdơi, mơ̆ng ngui ngor hŏk mơak anai, mơ̆ng anŭn ñu kơsung anai blah. Ƀuh yơh. Pơčeh ñu lĕ jing arăng dưm ñu danh sách đen lĕ, lĕ ƀing Yuan lĕ. Ñu pơhiăp, ñu ƀu ngă tui ñu pơhiăp ôh. Yuan yơh tĕ. Anŭn jing hrơi anai mơi ƀuh lu kơ mơta kơ tơlơi rơngot, pơ anih Kampuchia ană Jrai bê, yua dah hăng tơlơi kơnăp rơngot hning, kơ tơlơi yua kơ mă mơ̆ng hma lŏn hma, đôč truh hăng tơlơi djai. Laih dơ̆ng Yuan ñu hơngah mơ̆, Yuan lĕ ƀu djơ̆ kơnuk kơna kơ mơi ôh brơi, anai lĕ dăng mơnuih ƀôn sang. Hiư̆m thâo nao ngă, ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀuh lu kơ bruă hăng tơlơi tôm klôm kơ met wa ană tring čar kơmar ră anai djăp anih djăp kwar. Ta hơdip tơdah pă anih ta nao pă anih ta dŏ ta hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng, ƀôdah ta ƀu hmâo tơlơi ruă ruê, ƀôdah ta ƀu hmâo tơlơi pơring, tơdang tơdruă tơpul djuai tơpô. Mơ̆ng anai ta či djai rui, djai luč yơh. Yua anŭn kơ mơi lĕ kơ tơlơi djai luč hiư̆m pă lĕ, tơlơi luč hĭ lŏn ala, luč hĭ kơnung djuai, luč phung mơnuih, luč kơ bruă mă, Luč hĭ ayŏng adơi tơlơi anai yơh, tơdah ta ƀu thâo răng. Mơnit anai thŭn blan anai, yua thŭn blan anai lĕ ta mă bruă, arăng tơ mă bruă, ta tơ mă bruă. Hiư̆m ta mă bruă, ta tŭ thâo kiă kriê ƀing ayŏng adơi, sang anŏ ta pô, amĭ ama ta pô, ană ƀiă ta pô, kơnung djuai ta pô, anŭn ta tŭ mă bruă. Anăm brơi ôh kơ abih bang bruă tui hluai hăng arăng kiăng ngă, tui hluai arăng kiăng prai, tơlơi anŭn yơh ta pơluč kơ ta pô. Anŭn ta lu mơnuih lĕ ƀơi lŏn anai ta đaŏ, ta ƀu huĭ ôh. Ƀu djơ̆ ôh met wa. Kiăng ih đaŏ, kiăng ih thâo khăp kơ ƀôn sang. Kiăng ih đaŏ, kiăng ih thâo wai sang anŏ, ană ƀiă, ană bơnai, laih dơ̆ng wai ană čô čĕ kơnung djuai ih pô. Anăm pơmĭn ôh lĕ kâo ƀu thâo bruă kơ pơkŏn ôh, kâo thâo kiăng kơ kâo thâo kơ pô đôč, lĕ ƀu thâo ôh ring gah tơlơi anŭn yơh luč lŏn ala. Anŭn tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta anai tơčrŏk lĕ kơ ƀuh lŏm ta. Ih ƀuh Yuan. Yuan lah čô đôč ñu. Ñu mŭt tơma pơ sang ta, ta 20 čô, ƀôdah 10 čô, tăm hiư̆m pă. Ñu pih ta gum hiăp Yuan yơh. Ƀơi anai kâo lăng ka ƀu găl ôh yơh ta. Tơdah ta nao tơlơi tơpă, anăm ñu kiăng tơdah ñu mŭt sang ta ñu hmâo tơlơi dưi, yua ñu kiăng mŭt sang ta, anăm ta yua tơlơi dưi ta. Ta abih bang ta hiăp tơlơi Jrai. Brơi ñu hiăp tơlơi Jrai mơ̆n. Tơdah ñu ƀu thâo sa čô pơhiăp, hiăp hăng ñu. Anăm tŭ mơ̆ abih ta gum hiăp tơlơi Yuan. Yua anŭn ñu ƀu găl, ih ƀuh yơh. Anŭn arăng lĕ pô phŭn pô lŏn laih, pơ ta ta thua hĭ Yuan, phrâo tơkeng hă anai mơ̆ mŭt pơ ta anŭn ta 10 čô anai Yuan, ha čô anai abih ta gum hiăp tơlơi Yuan yơh. Ha hao, ha hao anai yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Ƀu tơdah ta kiăng arăng luă gŭ kơ ta, arăng hrăm yơh kơ tơlơi ta. Chính thức ñu ƀu kiăng hrăm tơlơi ta, ñu ƀu kiăng hrăm tơlơi ta, mơ̆n kiăng mŭt pơ ta ngă kơ ta dơ̆ng. Kiăng wai ta dơ̆ng tui mơ̆. Tơdah tơlơi đaŏ ñu mơ̆n djă akŏ ƀơi yơh. Ñu tơlơi ta ñu ƀu thâo ôh, hiư̆m pă ñu thâo djă akŏ ta lĕ. Anŭn tui mơi ruă ruai gah Jrai yŭ dih kar kaĭ mơ̆ gah Kampuchia, hăng tơlơi Jrai ngŏ mơsĕ mơ̆. Kơ tơlơi anai, lu yơh Yuan mŭt tơma ta pơdai hiăp tơlơi Yuan sel đôč. Anŭn ta tơ pơmĭn pơñen lĕ abih bang hơdră kơ tơlơi mă bruă anai. Laih dơ̆ng ta brơi ta thâo pơñen ta jing pơphŭn pô lŏn. Mơ̆ng ta pơphŭn pô lŏn lĕ brơi ñu nao pơ ta ñu khŏm hiăp. Ñu đĭ sang ta ñu khŏm hiăp tơlơi ta yơh. Tơdah ñu ƀu thâo hiăp tơlơi ta. Brơi sa čô hiăp hăng ñu đôč. Rơngiao mơ̆n 10 čô, 20 čô tŭ anŭn. Ƀu hmâo hiăp brơi sa čô đôč hiăp. Laih ñu hiăp sa čô pơblang brơi anŭn tui. Tơ anŭn kah ta tơkal. Khă dah ih thâo kơ tơlơi ñu ta mơ̆. Ƀu djơ̆ ta hil kơ tơlơi pơhiăp ñu ôh. Ta brơi ñu thâo luă gŭ. Kơ ta jing pơphŭn pô lŏn. Yua anŭn mă mơ̆ng anŭn kah. Anŭn kah ta thâo wai lăng ta pô. Pơ anai hiư̆m pă. Pơ ñu ƀu thâo kơ tơlơi ta ôh. Pơ ta tŭt nao hrăm tơlơi ñu. Laih ñu ană amĭ ama ñu pha, ayŏng adơi ñu pha, kơnung djuai ñu pha, yang ñu pha, ƀu yơh. Yang ñu lĕ ƀu djơ̆ yang Ơi Adai ôh, ñu lĕ yang anai tơgrai. Kơkuh kơ rup trah, kơkuh kyâo pơtâo. Yang ñu anŭn. Pơ ta hiư̆m pă, ta kơkuh mơ̆ yang mơsĕ anŭn, ta hmâo ôh. Ơi yă đưm đă ta hlâo dih ta yang anăm pha ria hăng yang ta ñu. Yang ta đưm dih ñu kơkuh pui mơnŭ, čuh pui mơnŭ anai yơh. Kơkuh rơmô kơkuh kơbao. Anŭn anai yang ta anŭn. Yang ñu hmâo ôh, yang ñu lĕ hrơi breh. Ƀuh phŭn kyâo kơ ngă rup trah kơ kyâo anŭn. Ƀuh pơtâo ñu tơm, tuh čuh ñang ƀơi pơtâo, ƀuh kyâo ñu čuh ñang ƀơi kyâo. Anŭn anai yang tơlơi Yuan ñu pha ria. Anŭn anai ta hăng ñu anai hiư̆m pă lĕ thâo hơbĭt hăng tơ ñu lĕ. Laih dơ̆ng ñu tơ kiăng wai ta kơ ƀu găl ôh ayŏng adơi. Anŭn hă djăp Jrai ngŏ Jrai yŭ hă anai ta ƀuh ană ƀôn sang ta hă anai lĕ lu kơ tơlơi rŭng abih bang kơ tơlơi. Yua rŭng lĕ ta pô ta ƀu thâo ôh. Ta ƀai Yuan tơjuă ta. Yuan tơjuă ta, ta ƀuh mơ̆ng tơlơi hiăp ñu. Ñu nao pơ ta ƀu djơ̆ ñu djă thâo rơbŏk ôh ñu tơjuă ih. Ñu nao pơ ih ñu hiăp hăng ih ta mia năm čô ta anŭn hiư̆m pă ta gum hiăp tơlơi ñu. Jing ta kơkuh kơ ñu lĕ anŭn. Tơdah ih nao pơ ƀôn sang ñu ƀu lĕ ôh, ih hiăp hăng ñu, hiăp tơlơi Yuan yơh. Samơ̆ ñu nao mŭt pơ anai pơ sang ih tăm hiư̆m pă. Ta 10 čô gum hiăp hăng ƀuh tơlơi Yuan anŭn. Yua anŭn ta khŏm pơñen klĕ kơ tơlơi anai met wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ tơlơi mơi ƀuh anai ka ƀu găl ôh. Yua anŭn tơlơi anŭn tui ta tui sem tui lăng. Tơlơi hiăp ƀu hmâo soh ôh. Abih bang bruă brơi ta thâo luă gŭ kơ tơlơi pơhiăp. Pơyom kơ tơlơi hiăp ta pô. Pơyom jing ta jing pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn ayŏng adơi. Đa lĕ ƀuh kơ hil kơ Yuan ƀu kiăng hrăm tơlơi Yuan. Ƀu djơ̆ ôh ta hrăm. Ƀu djơ̆ ta hrăm anŭn lĕ ta nao gum djru brơi kơ ñu, ta hrăm anŭn lĕ ta kiăng thâo. Ñu hiăp sat, hiăp hiam, hiăp klă. Thâo mă bruă. Laih ta ƀuh kơ bruă ñu ngă kơ ta, anŭn ta hrăm. Tơlơi pơhiăp ta, ta anăm wơr ôh tơlơi Jrai ơi yă amĭ ama đưm đă hlâo dih. Ta khŏm thâo tơlơi ta. Anai hmâo ană Jrai pê thâo wơr abih yơh kơ ƀuh. Jring Jrai đe pơnar. Đa lĕ hrăm, hrăm tơlơi Yuan, adoh, adoh tơlơi Yuan mơ̆ đa. Čih boh hră kăn thâo čih tơlơi Jrai lĕ mơ̆ čih tơlơi Yuan sel đôč. Yua anŭn yơh ta. Mông anai mơi bơni kơ abih bang Jrai New Free kơ mơčih tơlơi yơh lĕ. Bơni ta ƀă anih pơplih.